Ngantuk itu nggak normal. Sesederhana meeting kita nggak mood gitu ya. Sesederhana dari mengurangi jadwal tidur. Akibat dari sleep apnea adalah hipertensi, diabetes, jantung, stroke, gagal ginjal, gangguan ereksi, depresi, kematian. Saving life one snore at a time. Halo, saya Dr. Andreas Prasaja RPSDT. Saya sudah berpengalaman 20 tahun sebagai ahli kedokteran tidur. Silakan tanya saya apa aja. Sebenarnya saya ini certified secara internasional untuk mengoperasikan laboratorium tidur, pemeriksaan tidur dimanapun di dunia. Kesehatan tidur berawal dari keprihatinan sih. Ternyata kalau kita lihat ke survei-survei sebelumnya, masyarakat Indonesia sebenarnya masyarakat yang paling kurang tidur. Rata-rata orang Indonesia itu tidur cuma 6,8 jam. Nah, ini menurut survei dari Royal Philips ya. Untuk orang dewasa kebutuhan tidur itu adalah 7-9 jam. Apalagi kalau dewasa muda, mulai dari usia remaja sampai pertengahan 20-an itu sebenarnya masih butuh 8,5-9,4 jam. Proses pemeriksaan ya pasien dari datang kita konsultasi dulu ya, wawancara dulu. Jadi saya tahu apa yang mau saya periksakan, keluhan-keluhannya apa. Kemudian dari situ kita lakukan namanya pemeriksaan tidur ya. Ini di laboratorium tidur, ditempelin alat-alat, kemudian kita rekam fungsi-fungsi tubuhnya selama tidur. Fungsi nafas, fungsi jantung, tahapan tidur. Pasiennya nginep di sini 1 malam. Ya, biasanya kalau yang ngorok datang itu jarang ya, datang sendiri, dok saya ngorok, nggak ada. Biasanya dijewer istrinya gitu kan, sini ini ngorok nih dok, gini gitu kan. Untuk pemeriksaan tidur ya mulai sekitar 500-an ribu untuk sekali konsultasi ya. Kalau untuk pemeriksaan tidur kita mulai dari 1,1 juta, ada yang 3,5 juta, yang di rumah sakit ya tentu saja perlu biaya sampai 6,5 juta ya. Tergantung kondisi setiap orang kan akan berbeda-beda. Sebenarnya semua masalah mendengkur harus diperiksakan. Sebenarnya akan menjadi warning ketika sudah disertai dengan kantuk yang berlebihan. Jadi di antara dengkuran suka udah pasti ada henti napas saat tidur. Nah, henti napasnya itu bukan gerakan nafasnya hilang, diem. Enggak, tapi saluran nafasnya tersumbat, jadi kecekek. Sleep apnea sangat berbahaya. Akibat dari sleep apnea adalah hipertensi, diabetes, jantung, stroke, gagal ginjal, gangguan ereksi, depresi, kematian. Kemudian gejalanya apa? Ya bangun kok mulut kering gitu. Atau ya yang paling jelas ya memang ngantukan. Kenapa juga seharian perlu ngopi beberapa kali untuk sekedar beraktivitas. Ya, jadi penanganan sleep apnea nggak melulu CPAP kok. Ada dental appliances, ada pembedahan, ada pemakaian CPAP, dan CPAP ini sekali lagi ada 4 kategori mesin. Dan semua ini dalam memutuskan terapi yang tepat untuk setiap pasien kita memerlukan sleep study, kita memerlukan sleep test. Tanpa diagnosis yang tepat, ya perawatan nggak tepat dong. Berarti nggak boleh orang sembarangan beli CPAP untuk kayak... Nggak bisa. Jadi gini, kalau untuk sleep apnea, pertama what you can do, oke? Tinggikan bantal dalam arti setengah duduk, posisi tidur miring, ada latihan-latihan lidah, latihan-latihan otot. Ya you can try all those things. Mouth tapping, ya silahkan. Tapi kalau udah mentok ya udahlah, mau gimana lagi?
Pesan saya, jangan sampai terlambat. Tujuan saya bukan menghilangkan suara mendengkur, tujuan saya adalah memperbaiki fungsi-fungsi nafas dan jantung pada saat tidur. Nah, bonusnya, efek samping perawatan suara ngorok hilang. Satu, saya pernah ada pasien gini, aduh nanti saya nggak bisa peluk-peluk istri saya lagi dong kalau pakai CPAP dan lain sebagainya. Istrinya nyaut apa? Lu pikir ngorok seksi? Mesra-mesraan dulu, ngobrol dulu, apa dulu ya, peluk-peluk dulu, seks dulu, ya baru tidur pakai deh. Malah kehidupan seksual meningkat loh. Ya, dari disfungsi ereksi jadi ereksi lagi. Salah satu akibat dari penyakit tidur adalah penurunan libido pada pria dan wanita. Saya sendiri penderita sleep apnea, saya sendiri menggunakan CPAP for like 11 years. Ya karena kurang tidur, bukan gara-gara habis makan. Nggak ada hubungannya sih. Nggak ada. Gini ya, yang puasa bisa lihat kalau jam makan siang 12:30, jam 1 gitu ya. Lagi puasa juga ngantuk. Apa hubungannya sama makan? Nggak ada. Memang jamnya jam ngantuk. Memang kurang tidur, ada utang tidur makanya ngantuk. Nah, mitos bahwa, nggak mitos sih, benar sebenarnya kalau orang ngorok tuh kecapean. Ya karena kalau orang capek, tidurnya dalam, tidur REM sleep-nya banyak, ya tentu saluran nafas juga ikut rileks jadi ngorok. Orangnya sehat, lagi capek aja ngorok, ya itu wajar. Nggak apa-apa ya. Yang menjadi perhatian, ya setiap tidur ngorok. Perubahan pada pasien yang saya lihat, hidup lagi. Literally hidup lagi, hidup baru kayak lahir lagi. Kayak baru ngalamin, oh hidup tuh seperti ini. Dari ngantukan, kesannya pemalas, mau produktif susah, nyetir ngantuk, ngapain ngantuk. Kayak orang cacat, kayak orang nggak bisa ngapa-ngapain. Kembali lagi bisa produktif, bisa segar, itu luar biasa. Life changing. Yang saya harapkan di orang Indonesia ya, ngantuk itu nggak normal. Sesederhana meeting kita nggak mood gitu ya. Sesederhana dari mengurangi jadwal tidur, itu aja deh. Nah, dan ketika mengalami gangguan-gangguan konsentrasi, gangguan kesehatan, sering sakit kepala, sering pusing, pertimbangkan kesehatan tidur. Jadi dalam menilai kesehatan jangan cuma udah dietnya gimana, udah olahraganya apa, tolong pertimbangkan juga kesehatan tidur. Terima kasih sudah bertanya.